Yes, guys. Masura Banji, how are you doing today? How is everything with you? God bless you. God bless you. I'm gonna be quick, and I'll try to put more chewa so that at least we can make things clear, especially to where the message must go. This message is very important. Anthu ambiri chifukwa chosamva zimene timawauza apezeka m'mavuto akulu kwambiri. Ukamamuuza munthu chinthu ndiye kuti munthuyo umamukonda, komanso being a prophet wa Mulungu ndiye kuti Mulungu amamukondanso munthuyo. Si zingatheke Mulungu kumpanga advise munthu amene samamukonda. Akamakuuza sochita ndiye kuti Mulungu amakukonda kwambiri. It means God loves. When God advises you, it means He loves you so much, and He does not want you to miss. Share this broadcast to many people. Let others know that we are here. We have been always being the voice of God. We have been the voice of people, and we will continue to do that, no matter what, whether it rains or not. We will continue to do that, because we are not doing because someone is giving us something. No, it's because we are there to defend the prophetic. I'll be just here for a short time, very short time. All I want is just to make things simple, in a simple terms. Nde lelo litikamba za Dr. Lazarus Achakwera za alignment, my choices za alignment, then tikambaso za Dr. Kabambi za UTM. Ndi nkhani zawo pang'ono na oso. Kumano focus much side ya Achakwerayo. This message is very important. Uthenga huu wena kuti uwafike nditu. Tabanga ni share auze nena. Tell others to know that I'm streaming. Thank you, Lord Jesus. Where are you watching me from? Mulikutikwa mukutiwonera kuti kuchokera kuti. Mukundionera kuchokera kutiko. Where are you watching me from? All right. I'm one of the prophets who I like advising. Ndimaona ngati kulangiza is part of me. Ndikalangiza munthu aliyense akandimvera machita bwino. Akandipanga ignore ndikamulangiza zimamuonekera. Malangizo anga amakhala opanda ntchito ndamene ndikuuza icha. Akhala kuti sunamve zimene ndakuuza zimakulowesa mavuto akulu kwambiri. Tinampanga device blessed the memory, may his soul rest in peace, Dr. Saulos Chilima. Tinampanga advise nthawi zazitali kwambiri. I advised him many times. I even went into ndimaona ngati kuti voice yanga ndi yaying'ono sizikumveka. I went to some bloggers like Mikozi, Umata Daily. We went pamene paja kuyesesa kuti mwina zinthuzo zimveke, mwina voice ikuchepa. But sana ndimvere. Something happened. So timawauza anthu because timawakonda. We tell people because we love them. We love them. So it's very important to hear what God is saying. Recently, I was advising the Vice President, Dr. Michael Usi. I advised him, reach out to me within 48 hours, what. You see today the way he's reacting. You can see that someone is very angry. You can see he's very angry. He's ndiokwiya kwambiri. Munthu wokhumudwa kwambiri. Timalankhula just a few days ago. Reach out to us, tikuthandizeni izi. Politics ndi part of prophetic. Komano kujawo imaphunzitsidwa mosiyana. Si phunzitsidwa ngati mene zimachitikira pa ground choncho. Ya zimasiyana mwina zina ndi zina. Komano ku prophetic kuja
zandare ziliko ndithu. So I think that one anthu ambiri sadziwa kuti prophet uja amakhala ndi ndale in him, but ndale zimakhala zosiyana ndi zimene akupanga anzathu. Zimakhala zosiyana. You can check in Bible muja uwona ndithu achina Abraham, so here and there you pick some points of politics in them, but it's just that zimasiyana kwambiri. It's not about tongues, it's not about prayer, it's about instruction. Politics uku ndi ma instructions. Panga ichi, ukadutsa apo ukafika apo ukapanga izi. Ngati sunapange, but ndekuti warusa. That's how it works, right? So I think apa ndi nthawi yoti tilankhule because tikana zamawa. Dr. Lazarus Achakwera, mpando umenewo sunali wanu next 5 years. Zimene zozo ndanena kambiri. Tinabwera pano tinalankhula zimene zimaoneka pa nthawi imeneyo. Sitinasiyire pompo. We went further kuti okay, pali ma instructions ena amene akufunika kuwauza anthu direct kaya through a phone call. Pali ma instructions ena amene afunika amene ukhoza kulemba pachani pa social media kaya chani ukhoza kulemba. Ndinalemba ma instructions ena koma ninaona kuti no sizikugwira. I find a contact of one of the very close to Prophet. We had a conversation kumene koko. We had a very big conversation dineo. I told the guy what to do, they did not. So it means ndi pamene sopano Achakwerawa amapezera mpata pamene pacha. Awa zimene awuzidwa sana pange. Ndinawauza zinthu zina zimene zinali so sensitive, and munthu namufunsa, are you very close to the former president? Anandiuza kuti eya ndinampasa information yoti awauze. Nditakhalakhala nazamufunsaso, kodi uthenga wanga uja munafikitsa kwa Professor Arthur Peter Mutharika? Anandiuza kuti ndikupempherera kaye. He is interceding on how to deliver that message. It means that message was so deep. Analankhula choncho munthu yoto. I'm praying, I'm interceding over the message. So how can I deliver it to the actual authorities? Mukupempherera message yochoka kwa Mulungu. Mulungu akulankhula kuti muchite izi ngati a DPP, muchite izi ngati a opposition. Mukupempherera message. Azitumikalu ambiri a Mulungu amandiimbira mafoni. Oh, so me, General Prophet Osam, I become like many men of God. All right, you look for me. So that's what happened. So I don't know, did he deliver the message or he did not deliver the message? It's what you saw there. Prophecy ya achina Professor Arthur Peter Mutharika inali prophecy ya ntchito kwambiri. Pamafunika kugwira ntchito yambiri. Ine namuuzaso munthuyo. Pamafunika kugwira ntchito yambiri. Ntchito yambiri prophecy manager. Sinali prophecy yoti kungoyiyankhula basi zichitika ayi siziyenda yonke. Pali ma prophecy na woti ukalankhula kumakhala kuti ma instructions ake ndi ophweka because imakhala ntchito ndi aying'ono. Ino zina zina mene nanena simunazoone fasi napange post pamene pacha. Ndinawauza anthu wakumbali. Mwandivesisa? Anthu aja nawauza kumbali, nalankhula ineyo ndi anthu ofunikira, ndi anthu ena akulu kumeneko, nawauza kumbali zochita. Prophecy ya Professor Arthur Peter Mutharika mafuna ntchito yambiri. Ndene ndimawauza ntchito yo ndigwira without no any coin. But ine chimene ndifuna mundipangire izi my instructions ndi awa pangani zimenezo. So let me tell you, if you are having ana or mulindi ana or mukuganiza kuti nthawi inake muzakwatiwa, musantokwane ineyo. Ndikuona ena kunditokwana ineyo ngati kufuna kuti nthawi ina kugeza uzakwatiwa or uzakhala ndi ana, don't insult me. Just my warning to you. If you think that one day uzakhala ndi ana or uzakwatiwa, usazandiririre ineyo.
aliyense amene akubwera kuzanditukwana ine pano, ngati iweyo kuna kuti uzakwatiwa uzakhala ndi ana kaya uli ndi ana kumene, please I beg you don't insult me. Zikomo kwambiri. Last warning, let me put in English. If you are insulting me, whether you have kids, whether you are planning that one day you have children, don't insult me. I'm not that level myself. Be careful. I'm warning you. I'm not your level. Thank you. Ngati ukanika, ngati ukunipangira makani, pitirizani, muzandipeza ine. Go ahead. Anyway, so that prophecy of Professor Arthur Peter Mutharika needed a lot of work to be done. And we had some disagreements with those people. That's why God withdrew it. You have failed. You have failed. So maybe others, they are busy interceding tongues, thinking it's a tongues game. Eh? Others, they are interceding in tongues. Aukaza nzamaririmes. Pangani kwambiri maririmeo. Pamene muzadziwe kuti zimenezi is beyond maririme zimenezi. Pangani kwambiri maririme ano. Pamene muzadziwa eni. So when you realize that what we are doing as prophet is beyond tongues, is beyond speaking tongues. You understand? Akuona ngani za maririme, apemphere kwambiri maririme awo, apemphere kwambiri. Azadziwa kuti zinthu izi is beyond maririme. Prophetic is too dangerous. Prophetic is too dangerous. Prophetic is too big, too dangerous. Thank you very much. So let me proceed. Zinakanika ndimene munaonera zonse zinachitika zicha chifukwa tinakanikana. Alephera amenewo. Ndeno, I want to say this. Dr. Lazarus Achakwera find a great chance, not because he deserved it. Mukati muone mene zinthu zilili panopa. Zinthu ndizoti siziti moti mujamuti anthu they are very happy. Tikhanga tuli mu transit. Moti kuti we are expecting something maybe will come out. Ndeno achina President Achakwera ndi kupezeka kuti apezeka kuti apeza mwayi, anapeza mwayi after opposition yosana pange zimene anauzidwa. Opposition zimene anauzidwa sana pange. So Achakwera anangokhala ngati kuti iwo angogweramo chinthucho. Sichinali chawo, chinali cha opposition ichi. Opposition yapanga zibwana zawakanika. Achakwera angopezekamo chinthucho. Ndeno chinthu choti munthu angopezekamo, you have to be very careful now. Pompano, I was trying to make some contacts here and there. Fani mafuna kuti ndilankhule zimene zozo. Titaona kuti atikuvutikira like to reach out. I managed to write zinthu ziwiri zitatu koma zina sina lembe nango zisiya kuti izizi pakapezeka mpata tikambirana nawo zimene zozo. Ndinalemba ma point 4 amene nalemba those who are following on this platform. Number 1, nalemba kuti Achakwera azawina. Achakwera as awina chifukwa opposition sinamvere Mulungu. Dr. Lazarus Achakwera win the election because opposition has disobeyed God. Number 1. Number 2, Achakwera kazawina anthu azawakana, there will be some resistance to accept him as a winner of the election. There will be some resistance to accept him as a winner of the election. Number 2, it means musemu sochita azoenda kuti achite kuti zinthu zamuyendere pamenepo, zamuyendere. People would deny him as a winner. Sizinali chawo kumene aliko Achakwera dziwe kuti sizinali zawo izi zinali za anthu ena. Iwo angopezekamo mwa chisomo cha Mulungu, angogweramo muno. Sizinali zawo zimenezi, zinali za anthu ena izi. Anthu akanika, anthu ozawakanika chifukwa iwo amaona ngati kuti ka prophet uko ndikang'ono kwambiri. Amene akulankhula nawo ndi wang'ono, iwo ndi akulu. Amazisata zinthuzo, amaziziwa bwino. Zawakanika chawaterera manja mwawo. It has go through their hands in a slippery way and it has left them. So number 2, he will win the election, but there will be some resistance to be recognized as a winner. Number 3, andima misfortune. Achakwera ndima temberero ena, ndimi nyama imene kuwasata.
Fajake mutati muone manifesto menana yankulira ku stadium, the way he present his manifesto at the Bingu National Stadium, you could see that no, it's like someone doesn't know what he's saying, and that manifesto became a meme. That manifesto became like a meme where you see people were laughing at that manifesto. What kind of manifesto is this one? How can someone say like this? Alindi minyama mtuja. Achakwera ndi minyama, alindi matembero yuko asata nditu. Akufunika ndoti pamene pakufunika so ntchito idani igwirike. Number 4 nanena kuti he has to be guided on alignment. Ngati parliament ipo waponya, he will not finish his second term, meaning that mumena anaponyela our opposition muja Chakwera wina my elections. Komande nkhani yoti lanimeti azamuthandizira pa zinthu ziwiri. Azamuthandizira kuti amalize term ija. Lanimeti will help him to finish his term. Lanimeti azamuthandizira kuti akonse zinthu zina zimene sanachite bwino in terms of economic issues and maybe background whatever. Azamuthandizira zimene zo. Ndi lanimeti amene akusankhidwa pa ndi lanimeti woti aina athamange background. Alignment amene akufunika ndi alignment woti even Chakwera yakhoza kumpasa ku arrest, akhoza kumapuma Chakwera. Chifukwa ndi alignment amene azakhala vice president woti ndi wothamanga background. Sipakufunika so alignment woti chifukwa kuti akuchipani akumufuna iyayi. Pakufunika alignment amene Amalawi akakuvoterani. Chifukwa choti alignment ameneyo ali ndi track record woti background amathamanga. Ndeno iwo ngati akupanga relax kuti awina basi azangoenda pang'ono ndi kugwa. Zinthu zizakula kwambiri, zamkulira zinthu, chizamuyendera zinthu yayi. So my advice to him is that mudziwe kuti zimene sizinali zanu, zinthu izi zinali za anthu ena. Anthuwo sanamvere zimene Mulungu anawauza. Chifukwa chake iniyo Achakwera mwapeza nawo mwayi mu chinthucho. Chinthucho muchiyang'ane bwinobwino beyond political party. Chinthucho chiyang'ane bwinobwino beyond your desires. Beyond your desires. Wonani chimene anthu mukuona akuchifuna. What is needed now? What do people need now? Munthu uyo amene akhoza kuthandizani kuthamanga background kuti mukwaniritse zimene munalepherazo mu first term ija. Zimene munalephera. Komanso munthu uyo akhoza panga cover anthu kumaso kuti ululu uja watha. Anthu sopano akuona kuti all right, tikulowera uko, timaona ngati tasochera, we are in the right direction. Munthu oti akhoza zizisa anthu mitima osati kungolankhula komanso ndi ntchito background. Chifukwa chinthucho mukhoza kusachimaliza oro osachimaliza. This is what I wanted to tell you. So zili ndi inu munthu amene mukumusankhayo. Ineyo I have already listed what I was supposed to talk to you. Unfortunately, I have not been given any chance up to now. I have never said anything. Ndikudziwa kuti mwina ndinu munthu wamkulu mumamva kwa Mulungu mupanga. Komano ineyo chimene ngakuuzeni, tomorrow whatever you do is either you finish your term or not. Mulungu akukonderani, akufuna kuti niyo mpitirize ntchito zenu mukupangazi. Anzanu Mulungu anawakondera sanaziyendese bwino zinthu. Zinthu zija zinawakulira pano. Ndeso pano mwayi ndi wanu. The way you move tomorrow to BICC, your alignment is either will make you finish your term or not. Ndikudziwa kuti pali anthu ena amene ndi akulu muchipani amene akhanga titapereka pressure kwambiri. Ndikuuzeni pamene zafika apa, is beyond political party. It's beyond political party. Rethink, re-strategize. You being a leader have a final say. Being a leader of the party have a final say. Ata kambirana onseyo, kambirana iniyo marizisani zimene zozo.
sankhani munthu woti akhoza thamanga pa ground chifukwa ku ground sikuli bwino, pakufunika ntchito yambiri yokonza. Even mutawina zisankhozo anthu azakukanani. People will deny you. So if people have denied you, how will you convince those people? If you are having a VP, vice president who cannot land on the ground, how will you convince people? People are very angry outside there. People are very angry. They are not happy. They are sleeping with hunger. How will people be happy with you now if you are having someone who cannot land on the ground? Funika munthu woti akhoza kulowa matope kupita konko ndithu ndikamva zanu mena kunena ndikuwabweresera anthu. Pano pakufunika madzi, pano pakufunika chakudya, ndikupanga mamizo onse chakudya chibwere pamenepo. Osati kuti munthu woti akangokhala mu office basi kumadigirira kuti timva kuti tilandira kho pena pake basi osapitapo nyacho. Pakufunika munthu woti kaya ndikuchitipa uko akafike kumeneko, kaya ndikuchitipa kuwenya kwina kwake chakuwenya uko akafike kumeneko, kaya ndikunthalire akafike kumeneko, kaya chakumulanje uko akafike kumeneko. Pakufunika munthu woti akhale pa ground azithamanga. Ndeno muganize bwino pamenepo. Ineyo siningapange endosi munthu panopa kumanena kuti mumusankhe wakuti olo ntoleni uyu chani azimene zozo. It's not right to do that. But I just want to tell you, if you not hear, you have slaughtered yourself. You will be celebrating that you have won the elections, but knowing that you will not go 2-3 steps, you will collapse. Kuli ntchito yayikulu kusogoloko yoti igwiridwe. There's too much work to be done ahead of you. On alignment, I wish I had one-on-one with you. I tell you, I cannot speak on social media. That's why a few days ago, I have to list down 4 points what God has revealed about Dr. Lazarus Achakwera. One of the point was on alignment choice. Number 2 was talking about prophetic counseling and deliverance. Only minyama ndi matembero mene kwa sata was talking about how people will resist him as a winner and what he should do. Those things are private things. And even was talking about he will win the election because opposition has not obeyed God. So we are talking about that. Okay. Anyway, thank you very much. I'll come back to speak about maybe something. Let me talk about the UTM. Dr. Kabambi. I always repeat this too. If you have obeyed, there was a time where I was calling for you. I prophesied about you winning the presidency of UTM. I prophesy about that. And those who follow me will remember that I even congratulated you before you were on the ground, before you were finally announced as a winner. How you manager nandi information yokwanira kuti ndikuuzeni Kabambi. I had enough information to tell you how you have to start, and pakadali pano ndikunena you could have been the one to be the president of Malawi. But when I tried to reach out to you, nobody showed up. I don't know what was the problem. I did not stop there. I came again. Nazabweraso pano. Final call ija ndinapereka condition, ndinapereka chifukwa chimene ndapangira final call nena kuti for the love of SKC. For the love of SKC. I'm calling you again. You never showed up again. Sina sire pompo. Third time, I called again. Pamene paja, mukana kaguti mukana zichepeta. Apa. This election, Kabambi could have win the election. Iya gana win. Because the Kabambi, palibe amene anaka imikana naye pamene paja. Palibe amene, there was no one who could have stand against him. No one. But now, you see the work that must be done. Ntchito imene ufuna kugwidwa apa ufunika kugwidwa ntchito yambiri.
and ndi nthawi imene ilili apapa iyi ayi ndiye kuti pakufunika kuti mukhale ndi madolo amene amasata zimenezi. I mean ku prophetic. I know in your background mukuthamanga, you are running on the ground up and down doing what, but you need anthu amene zinthu zamasata. Muli ndi ntchito yayikulu yoti mugwire, because pali zinthu zimene pa nthawi imene timakuita ananiyo simunaonekele tikanakuwuzani zimene zichamukonse nthawi imeneyo inuyo you disobeyed. I don't know kaya sanakuwuzeni sindikudziwa. I tried the enemies to come contact you, but nobody showed up. Panali zinthu zambiri zimene zimaina zikonzedwe nthawi imeneja mutangowina kumene president wa UTM pacha. Panali zinthu zimene zimafunika kuti zikonzedwe nthawi imeneyo, komano apapa zinthu zimene ndikamaziona zinthu zimene zicha zikuoneka kuti iyi ni ntchito yayikulu kwambiri. So chimene ndimafuna ndikuwuzeni, yesesani kuti mwina ngati pali kuthekera kuti yesesani kuti mwina muonese interest, mwina tikhoza kuona tikuthandizani motani, but we want you to show interest. Though zikuoneka kuti zinthu zake zimene timakuwuzani mupange nthawi imeneyo simunapange, ndizovuta kuziyamba pano kupanga zinthu zimenezo. There's a big process that should be done, which could have been done, I think, those days. So I was just trying to say, and another warning is, since in your opposition simunagwirizane pamene pacha, Kabambi achina Prophet Peter Mutharika simunagwirizane, kuli zinthu zina zimene Mulungu amandiuza zimene zichitike kusokoloko nzopya kwambiri. Anthu azamangidwa ino. People will be arrested. I'm praying for Kabambi. May God help him. Mumene Mulungu amaperekera opportunity manager kwa Kabambi, kwa Professor Peter Mutharika ndima ndiya opposition onse ena paja akanazipulumutsa okha kuimfa, ena pamene paja akanazipulumutsa okha ku milandu yambiri, ena pamene paja akanazipulumutsa okha ku court issues. Komano zimene zijana zikana, zimene ndikuona kusogolo, ndikuona anthu akumangidwa, ena kumwalira chifukwa cha mwayi imene mukana kupatsani ucha munawuseweresa. Ningolankhulako pang'ono koma kuti zinthu zimene ndimaziona zopya kwambiri, zimene ndimaziona zopya kwa, especially kwa Akabambiwa, ndimaona zinthu zopya kwambiri zimene zikukonzedwa kungodusa chisankho ichi. Chifukwa zakhala kuti akandidate ena awa zakhala kuti basi sangayimireso, zakhala kuti iwo basi akalamba sangayimireso. After elections zakhala kuti sizingathekeso. Akabambi ndi amene ndi tsogolo, amene akuonetsa kuti patsogolopo akhoza lamulira dziko, patsogolopo akhoza ima nawo amene kumalimbana nawo pa ballot paper, akhoza zinthu zambiri zimene kungomaliza my elections one by one. It will start happening one by one. Ndiye Mulungu amakupasani opportunity ija kuti mupulumuke zinthu zimenezo. Ndiye chifukwa munakana opportunity manager kuti zinthu zopya kusogoloko. Ndiye mukonzeke kuti zinthu zopya kwambiri zimene mwina timukonzeke kuti muzazipanga motani, how will you handle it, because ndimaona anthu kumangidwa, ina anaphedwa, zambiri zinachitika. That's what I want to tell you. So I don't know what exactly, which measures have you put in place, because there is a lot that is coming forward. I pray for you that God will help you, Kabambi. People eyes are on you. This country love you. May God help you to learn this race. May He protect you. May He protect you from the sword of the enemy. May He protect you from disgrace, shame, reproach. In the name of Jesus. May God teach you something new that you have never known before, which you can use it as a tool to move forward. I pray for you. May you be courageous. In Jesus' name I pray. Amen. That's how I end with him. Dr. Lazarus Achakwera. Game E sinali yanu. Game E inali ya opposition. Opposition disobeyed God. God
has given to you. On alignment, it's either you fail to learn the government after elections, or you succeed. Sankhani muntu osati foti chipani, sankhani muntu oti azapanga deliver pa ground sili bwino pakufunika zinthu zambi zoti muzakonze inuyo, pali zinthu zambi zoti muzakonze. There's a lot of things that you need to fix. Can you please put someone in that vice president office, someone who will relieve you, someone who will not give you headache, someone who will help you, someone who love you. Please. Zowina chisankho osadandaula zimene chisankho muwina. Pamene pali maso sopano, because our opposition awaseweresa mwayi chisankho chija muwina. Komano pamene pali maso ndoti muzamalizisa ntchitoyo, muzamalisa kuyendesa boma. Will you finish your 5 terms? Pagona nkhani pamene pasoma. Za chisankho ya tiwina chisankho zimenezo Mulungu ananena kale kuti awakanika inuyo muwina chisankhochi. Zowina chisankho musadandaule. Koma nkhani yoti God, will you deliver on your promises? Please, my lines are open. In case there is anything, I would be so much grateful to do that. I'm open up to everyone who need my help, as long as we agree on what I tell you. For example, umuza muntu kuti okay, ukufuna kuti uwine chisankho. Nimayankhula does minutes. Ufuna kuti uwine chisankho, okay. Ndikufuna kuti uwine chisankho chimenechi wewe wena kuti mwina for example, kuti uwine chisankho wena kuti mutenge wakuti amene akuthandize. Ngati wewe wona kuti sungavomere zimenezo, uona ngati kuti apa ndiye kuti si mulunguso akulankhula iyayi, zimenezo ndiye kuti msarani musandifike ifa ine ndikuuzani munthu amene mwena mutenge ngati alignment. Sininganene panopa because anthu ambiri akuonera and this is social media. I cannot come here to say I'm endorsing you pick this one. No. Komano ineyo mukamandifika ineyo kuti mukufuna kuti za alignment zikhale motani. Ine information yonse ndinayo kale because nanenaso ma 4 points aja kuti you should be guided on alignment choices. Ndinayo information yonse ndikhoza kukuuzana amene mumutenge, zifukwa zake zimene mumutengere munthuyo ndikuuzani. Pa nthawi inoyo ndithawi yoti mumvere Mulungu. Listen to what God is saying. Mudziko muno musizakhale nkhondo, mudziko muno musizakhale anthu asizafe ndi njala. Dziko lino anthu asizakhale kumapita kunja kumathawa mdziko muno kumathawa, running out of the country to seek jobs. Kumene amakavutikaso kwambiri kunjako zisalongosoka. Mudziko muno safike pa level yoti anthu kumakutukwana ndipena pali ponse mukamayenda. Anthu kumakugendani safike kumene kupezani munthu who will heal you. I know you are a broken man because you have gone through 5 years where a lot of things have happened. You have lost your vice president. A lot of things have happened. You know, we have been having pandemic here in Malawi. There was cholera here. A lot of things have happened. 5 years, which has been so tough. What about this another 5 years? Can you get someone who can heal you? Pezani munthu amene azakuchiritsani, azakuthandizani zinthu zambiri. Nanga mufuna kuti muloweso 5 years yokavutikaso. Kuyendesa boma, drama palibe, forex kulibe, mafuta kulibe. Pezani munthu who will help this. Mafuta sizakhale nkhani, za sugar sizakhale nkhani. There should be no any panic on you. Get that person. Please get that person. Otherwise, you will be happy that you have won the election, but knowing that I'm going down. Guys, what I'm saying here is for the interest of this country. I love this country. Those who doesn't know who is a prophet, they might not appreciate this. Kwa amena madziwa kuti prophet ndi ndani, it is very important for us to speak these times. Prophet is very, very important as far as governing, as far as learning the country concerns. You have seen the Bible, how Joseph helped Pharaoh. Joseph in Egypt. Anamuthandizira kwambiri Pharaoh uja kuyendesa dziko lija. Joseph is a prophetic man. Anamuthandizira kwambiri. Kufikira pa level yoti, if mapepala analibe,
zofunikira zambiri analibe, komano anampasa prime minister chifukwa anali nzeru. Maofesa au prophet awa ni maofesa akulu kwambiri kwa amene amaziziwa izi. These are big offices. Tikamauza anthu azingomvera zimenezi. Michael Usi waliratu. Michael Usi ndinamuuza tu ine, Michael Usi waphonya mwayi amaina kuti azakhale president amenechi. Michael Usi amaina azakhale president pasogolopo, amene azakhale president amenechi. Akanamvera zimene mafuna kumuuzaso, waphonya Michael Usi, waliratu Michael Usi. So people, you might say like maybe angopanga phokoso, angotani ndi ozungulira mitu chani zanu zimene zonso. Palibe ozungulira mitu amene amatidziwa the nomi kuti uyu sana sutepo chamba sana mweko mowa ndi munthu wabwinobwino, he knows what he's doing. So if you think that maybe tingopanga timaphokoso chani mungozinamiza, nzanu waliratu. Nzanu walira. All right. I love you guys. I wish you good. I think my message is clear. It's up to them. Shalom.